У Лукашэнкі спыталі пра нявесту для яго малодшага сына Мікалая. Новы фрагмент сустрэчы Лукашэнкі са студэнтамі паказалі ўжо пасля мерапрыемства на гэтых выхадных. Аказалася, што адна са студэнтак сапраўды рашылася на вельмі нечаканае пытанне. Дарэчы, звярніце ўвагу на рэакцыю Лукашэнкі. Ён спачатку аджартаваўся, а пасля перахрысціўся. Ваш младший сын Николай образованный, творческий и популярный в интернете молодой человек, который является одним из самых завидных женихов среди белорусок. Скажите, пожалуйста, Лиза, когда не вы- намекай, я не решаю. Я прямо. Кейсмонт, она с ним больше отношения поддерживает. Но у меня немного все-таки такой вопрос. Когда придет время ему выбирать спутницу своей жизни, вы как отец будете ли влиять на его выбор или как бы доверитесь вкусу сына? Мне же на чай потянуло. Калі вас здзівіла, што відэа абарвалося